Shalom semua, kita bertemu kembali pada kali ini. Diharap semuanya sehat-sehat walau dimanapun Anda berada. Apapun keadaan kita pada pagi ini, apapun yang kita alami, marilah kita datang kepada Tuhan dengan rendah hati, dengan rasa syukur karena segala anugerah dan kebaikan Tuhan yang telah Dia nyatakan dalam kehidupan kita. Jadikan lagu-lagu yang akan kita nyanyikan sebentar lagi sebagai suatu doa kepada Tuhan. Sebab hanya di dalam Dia ada sukacita, hanya dalam Tuhan ada kedamaian, hanya dalam Tuhan ada jawaban doa, ada pengharapan dan kemenangan. Terpujilah nama Tuhan. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang, saudara-saudari. Kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih dari pemenang. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Suaralah bagi Dia. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih dari pemenang. Mari kita katakan bersama-sama. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih Kita klaim kita lebih dari pemenang. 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 Jika Allah di pihak kita, siapa
lebih dari pemenang. Kita siapa? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kita lebih dari pemenang. Amin. Yesus kawan yang sejati, bagi kita yang lemah, tiap hal boleh dibawa dalam doa padanya. Oh, betapa kita susah dan percuma berlelah bila kurang pasrah diri dalam doa padanya. Jika oleh pencobaan kacau balau hidupmu, jangan kau berputus asa. Pada Tuhan berseru, Yesus kawan yang setia, tidak ada taranya. Ia tahu kelemahanmu, naikkan doa padanya. Adakah hatimu saran, jiwa ragamu lelah? Yesuslah penolong kita, naikkan doa padanya. Biar kawan lain menghilang, Yesus kawan yang bakal. Ia mau menghibur kita atas doa padanya. Ia tahu kelemahanmu, naikkan doa padanya. Ia tahu kelemahanmu, naikkan doa padanya. Haleluya Tuhan, kami bersyukur Tuhan. Ya Tuhan, apabila kami lemah Tuhan, kami mencari wajah-Mu.
Kami mengangkatkan doa kepadamu Tuhan, sebab Engkau kawan kami yang sejati. Tuhan, kami ingin terus Tuhan berserah kepadamu. Kami ingin menyerahkan hidup kami Tuhan. Kami berserah ya Tuhan. Haleluya Tuhan. Bila ku angkat tanganku menyerah, Dia akan turun tangan membela, sebab Dia baik, sungguh baik. Mukjizatnya kan dinyatakan. Bila ku angkat tanganku menyerah, Dia akan turun tangan membela, sebab Dia baik, sungguh baik. Mukjizatnya kan dinyatakan. Ku angkat tanganku menyerahkan semua beban hidupku padanya. Ku angkat tanganku menyerahkan. Ku tahu pasti Dia buka jalan. Bila ku angkat tanganku menyerah, Dia akan turun tangan membela, sebab Dia baik, sungguh baik. Mukjizatnya kan dinyatakan. Ku angkat tanganku menyerahkan semua beban hidupku padanya. Ku angkat tanganku menyerahkan. Ku tahu pasti Dia buka jalan. Ku angkat tanganku menyerahkan semua beban hidupku padanya. Ku angkat tanganku menyerahkan. Ku tahu pasti Dia buka jalan. Ku angkat tanganku menyerahkan semua beban hidupku padamu. Ku angkat tanganku menyerahkan. Ku tahu pasti Kau buka jalan. Ku tahu pasti Kau buka jalan. Ku tahu pasti Kau buka jalan. Yes Lord, haleluya Tuhan. Yes, Kau buka jalan. Yes Lord Jesus. Yes Lord. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk
ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Mari menyembah Tuhan. Haleluya Tuhan. Waktu-Mu yang terbaik ya Tuhan. Oh Tuhan, waktu Kau yang terbaik. Kami menyerahkan, serahkan hidup kepada-Mu. Oh haleluya. Oh haleluya. Waktu-Mu yang terbaik, yang terbaik. Oh haleluya. Oh kami sembah-Mu. Oh haleluya. Oh Yesus, Kau jawaban doa kami. Oh kami berterima kasih ya Tuhan. Engkau mendengar doa kami. Kau dengar doa gereja-Mu ya Tuhan. Oh Kau jawab doa kami ya Tuhan. Oh Kaulah jawaban. Oh bagi masalah. Oh setiap persoalan hidup kami. Jawaban di dalam-Mu. Oh, haleluya.
Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Waktu Engkau yang terbaik ya Tuhan. Sebentar lagi kami ingin mendengar firman-Mu. Kami berdoa firman-Mu akan berkarya dalam kehidupan kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar firman yang ditaburkan dalam hati kami akan menghasilkan buah yang lebat ya Tuhan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Roh Kudus. Di dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin.
Oke, salam sejahtera dalam nama Yesus. Dan terima kasih kerana masih lagi melihat siaran hari ini. Dan saya bersyukur saya dapat membawa firman Tuhan. Apa yang boleh dilakukan dengan sedikit? Sedikit wang, sedikit pengetahuan, sedikit kepandaian, sedikit kemahiran, ya. Soalannya ialah apa yang boleh dilakukan dengan sedikit? Dan saya pasti jawapan biasa ialah sedikit. Kalau ada sedikit wang, sedikitlah yang dapat dilakukan. Kalau ada sedikit kemahiran, sedikitlah yang dapat dilakukan. Kalau ada sedikit pengetahuan, sedikitlah yang dapat dilakukan. Ya, itu ialah jawapan biasa. Itu ialah jawapan orang yang belum kenal Tuhan. Memang biasanya kalau sedikit, maka yang dilakukan, yang dicapai, yang dihasilkan pun sedikit. Tetapi untuk khotbah hari ini, yang dipetik dari Matius 14. Ya, Matius 14 ayat 13 hingga 21. Kisah yang saya yakin kalau kamu sudah lama di gereja memang sudah tahu ceritanya. Saya mau mencadangkan bahwa kalau kamu seorang Kristen, kamu boleh melakukan banyak dengan sedikit. Melakukan banyak dengan sedikit. Dalam Matius 14 ayat 13 hingga 21, kisahnya ialah tentang Yesus. Yesus telah melayani dan telah mengajar, dan dikatakan ramai orang mengikut Yesus. Dan hari sudah malam. Saya rasa bukan malam lah, mungkin sekali petang. Matahari sudah mula mau turun. Dan mereka tidak ada makan. Sebab masa itu belum diciptakan Grab lagi. Jadi tak boleh suruh Grab hantar makanan ke tempat di mana Yesus melayani. Dan kalau mau pergi cari kedai makan, semuanya sudah tutup kerana perintah pandemik ini tak boleh buka malam-malam. Jadi semua dikatakan dalam Alkitab, Yesus berkata kepada murid-muridnya, kamu harus memberi makan kepada mereka. Bayangkan, ya, kalau kamu ialah murid-murid Yesus dan sehari sudah melihat Yesus melayani, sudah lewat petang, tiba-tiba Yesus memandang kamu dan berkata, kamu harus beri mereka makan. Bukan kamu kalau mau tolonglah bagi mereka makan, tetapi Yesus gunakan perkataan kamu harus memberi mereka makan. Dan respon murid-murid Yesus ialah mereka membantah. Mereka membantah dan mereka memberi 1001 alasan mengapa mereka tidak boleh memberi. Mengapa mereka tidak boleh cia semua orang-orang ini. Ya, mengapa mereka tidak boleh memberi. Tapi Yesus tak peduli alasan-alasan mereka. Sebaliknya Yesus berkata, berapa banyak roti yang ada padamu? Berapa banyak roti yang ada padamu? Dan ditambah lagi, cubalah periksa. Dia bukan hanya tanya, kamu ada roti? Tapi dia tanya, berapa banyak roti? Andaiannya ialah Yesus percaya mereka ada roti. Dan kemudian dia kata, cuba periksa atau pergi cek. Sebab mungkin sebelum ini mereka tak pernah periksa berapa banyak roti yang mereka ada. Mereka tahu mereka ada roti, tapi mereka tak memeriksa dengan terperinci. Dan bila ini dilakukan,
murid-murid Yesus menjawab, hanya 5 roti dan 2 ikan. Oh, saya sangat tidak suka perkataan hanya. Yesus tanya, berapa kamu ada? Jawaban yang lebih baik ialah 5 roti, 2 ikan. Tapi pandai-pandai ditambah di depan perkataan hanya. Ya, hanya 5 roti dan 2 ikan. Tapi Yesus tak peduli jawaban hanya mereka itu. Sebaliknya dia berkata, bawalah kemari kepadaku. Bawa 5 roti dan 2 ikan itu yang kononnya kamu kata hanya ada. Bawalah kepadaku. Dan bila roti dan ikan itu dibawa dan diberi kepada Yesus, Yesus mengambil pemberian mereka dan dikatakan Yesus mengucap berkat atas pemberian itu. Yesus mengucap berkat atas hanya 5 roti dan 2 ikan. Walaupun hanya 5 roti dan 2 ikan, Yesus suruh bawa, Yesus terima, dan Yesus memberkati pemberian itu. Dan selepas itu, Yesus tak ambil roti dan ikan itu dan makan. Tapi sebaliknya, diberi balik, dikembalikan kepada murid-murid dia. Murid-murid dia beri dia roti dan ikan. Yesus kembalikan kepada murid-murid dia roti dan ikan yang telah diberkati. Dan ditambah dengan perintah, sekarang bagi-bagikanlah, edarkanlah kepada semua orang yang ada di sana. Dan dikatakan pada penghujungnya ada sisa 12 bakul. Dari hanya 5 roti dan 2 ikan, akhirnya ada sisa 12 bakul. Jadi ingat soalan saya tadi? Apa yang boleh dilakukan dengan sedikit? Jawaban ramai orang ialah sedikitlah. Tapi dalam kisah ini, yang sedikit telah melakukan banyak. Yang sedikit telah dapat memberi makan kepada, dikatakan di sini 5.000 orang. Dan ada sisa lagi. So, soalan saya, bagaimana yang sedikit itu berjaya melakukan yang banyak? Apakah prinsip-prinsip dalam cerita ini yang boleh kita pakai supaya yang sedikit yang kita ada boleh melakukan yang banyak? Oke. Jadi kalau kamu minat, ini ialah prinsip-prinsipnya. Ya. Saya mau kongsikan 5 prinsip dengan cepat. Yang pertama, apa yang kamu ada, Tuhan mau kamu beri. Apa yang kamu ada, Tuhan mau kamu beri. Beri untuk memenuhi keperluan orang lain. Ya. 12 murid Yesus itu, Yesus berkata, kamu harus memberi makan kepada mereka. Dan frasa kamu harus memberi ialah satu perintah bagi semua orang Kristen. Ada banyak-banyak ayat lain, tapi ini bukan kajian Alkitab, ini khotbah. Jadi saya tak akan beri 1001 ayat lain untuk sokong. Tetapi saya yakin kamu percaya
Tuhan sudah memerintahkan kita untuk memberi. Dan tujuan pemberian kita ialah untuk memenuhi keperluan orang lain. Tetapi saya percaya kamu dan banyak kali saya pun seperti murid-murid Yesus. Dengan cepat kita angkat tangan dan membantah. Dengan cepat kita angkat tangan dan membantah. Tuhan, kamu tahu tak betapa ramai orang di sini? Kamu tahu tak betapa sedikit yang saya ada? Dan berbagai lagi alasan yang akan diberi. Saya mau beri sedikit nasihat. Jangan buang nafas memberi alasan kepada Tuhan kenapa kamu tidak mau memberi. Sebab Tuhan tak akan peduli alasan-alasan kamu. Perintah Dia sudah diberi. Kita sebagai orang Kristen harus memberi. Itu prinsip pertama. Mesti dipegang dan diterima. Saya bernafas, saya hidup hari ini. Fungsi saya sebagai orang Kristen, satu daripada fungsi utama ialah memberi untuk memenuhi keperluan orang lain. Kemudian, saya pasti kamu mungkin akan berkata, tapi pastor, saya tidak kaya. Apa maksud tidak kaya? Saya tidak ada banyak duit, saya ada sedikit duit. Atau kamu akan berkata, tapi pastor, saya tidak pandai. Apa maksud tidak pandai? Saya hanya ada sedikit pengetahuan. Atau kamu akan berkata, tapi pastor, saya bukannya tahu, sangat mau buat benda itu. Oh, maksudnya kamu berkata kamu ada sedikit kemahiran. Oke, apa kata Tuhan? Coba periksa. Coba periksa. Berapa banyak uang sebenarnya kamu ada? Coba periksa. Berapa banyak pengetahuan sebenarnya kamu ada? Coba periksa. Berapa banyak kemahiran yang sebenarnya kamu ada? Ya, ramai orang tidak pernah buat pemeriksaan. Dia buat andaian. Saya tidak ada. Saya hanya ada sedikit. Tapi saya yakin kalau kita betul-betul periksa berapa banyak kita ada, mungkin jawaban kita berbeza. Atau mungkin jawaban kamu seperti jawaban murid-murid Yesus. Hanya. Oke? Dan saya tahu ramai orang suka gunakan perkataan ini. Saya hanya ada RM500 dalam akaun bank saya. Saya hanya ada pengetahuan tahap SPM. Saya hanya pandai buat air teh dan air kopi. Itu saja. Saya hanya. Tapi saya mau cadangkan di sini. Tolong buang hanya itu daripada jawaban kamu. Karena kamu mungkin hanya ada RM500 dalam akaun bank. Tapi orang lain mungkin hanya ada RM10. Siapa punya hanya lebih kesian? Siapa punya hanya lebih teruk? Ya. Meletakkan perkataan hanya di depan apa yang kita ada sebenarnya satu pengakuan. Apa yang saya ada tak cukup. Apa yang saya ada tak berguna. Apa yang saya ada tak bernilai. Itu sebenarnya yang sedang dikatakan bila kamu letak perkataan hanya di depan apa yang kamu ada. Jangan lakukannya lagi. Sebaliknya, periksa apa yang kamu ada. Bersyukur dengan apa yang kamu ada.
Dan bila ditanya, kamu boleh jawab, saya ada ini, saya tahu ini, saya boleh buat ini. Habis, selesai. Oke, itu prinsip yang kedua. Prinsip yang ketiga ialah bawa apa yang kamu ada dan berikan kepada Yesus. Serahkan pada Yesus. Ini yang susah kan? Sebab ramai orang fikir, sudahlah saya hanya ada 500 ringgit. Sekarang kau suruh saya bagi dengan Yesus. Kamu tahu apa yang berlaku bila saya bagi sedikit yang saya ada kepada Yesus? Saya tidak ada apa-apa lagi lah. Tangan saya kosong. Dan itu ialah masalah saya dahulu. Dan saya yakin pergelutan ramai orang. Yaitu sedikit yang saya ada, kalau saya beri kepada Yesus, saya tak ada apa-apa selepas itu. Mereka takut mau memberi sedikit yang ada kerana mereka fikir setelah diberi kepada Tuhan sedikit yang ada, saya tidak ada apa-apa lagi. Tapi perhatikan kenapa Tuhan Yesus suruh bawa sedikit yang kita ada dan berikan kepada Dia. Yang pertama ialah supaya akan berlaku tukar hak milik. Ya. Duit 500 yang kamu ada, ya, hanya 500 itu, Tuhan kata serahkan pada saya. Dan bila kamu serahkan yang 500 itu kepada Allah, sekarang 500 itu milik Tuhan, bukan milik kamu lagi. Kamu tukar hak milik. Tapi tahukah kamu, sedarkah kamu, siapa lebih baik menjadi tuan punya wang itu? Kamu atau Tuhan? Siapa yang lebih berkuasa mengurus wang yang sedikit itu? Kamu atau Tuhan? Siapa yang ada keupayaan untuk menggandakan sedikit yang kamu ada itu? Kamu yang memegang dia atau Tuhan yang memegang dia? Itu yang pertama. Yang kedua, sekarang yang sedikit yang diberikan pada Tuhan akan bertukar tujuan. Dulu mungkin kamu simpan wang yang sedikit itu dalam bank. Dan tujuan kamu ialah supaya wang itu selamat dan dapat bunga 3% setiap tahun. Tapi sekarang bila kamu beri yang sedikit itu pada Tuhan, tujuannya berubah. Tujuannya sekarang ialah ditentukan oleh Tuhan, bukan oleh kamu lagi. Dan soalan saya, apakah kamu rasa tujuan kamu lebih hebat, lebih besar berbanding dengan tujuan Tuhan? Fikirkan. Dan yang ketiga, yang sedikit itu bila diserahkan pada Tuhan, bermaksud sekarang kamu ada sesuatu. Dan sekarang apa yang kamu ada itu dipegang, diurus oleh Tuhan. Itu sebabnya Tuhan suruh bawa sedikit yang kamu ada itu dan serahkan kepada saya. Prinsip yang keempat, mengapa serahkan pada Tuhan? Mengapa Tuhan minta bawa? Ini pun saya dapati ramai orang Kristen bergelut kan. Dia takut kalau dia bawa dan beri pada Tuhan, Tuhan akan ambil dan Tuhan akan makan. Dan dia tak ada apa-apa. Tapi tujuan Tuhan suruh kamu bawa yang sedikit itu kepada dia ialah supaya dia sekarang berpeluang memberkati yang sedikit itu.
Dia berpeluang memberkati yang sedikit yang kamu ada. Tidakkah kamu mau Tuhan memberkati apa yang kamu ada? Walaupun sedikit. Caranya ialah untuk dibawa kepada Tuhan. Dan apakah maksud memberkati? Maksud memberkati ialah melepaskan kuasa Tuhan atas yang sedikit itu. Maksudnya ialah melepaskan potensi yang ada di dalam hal yang sedikit itu. Maksudnya ialah membuka pintu supaya yang sedikit itu boleh melakukan yang banyak. Ya. Dan akhirnya, dan ini yang saya paling suka, Tuhan tak akan ambil apa yang kamu beri kepada Dia. Dia cuma akan memberkati apa yang kamu beri kepada Dia, dan Dia akan kembalikannya kepada kamu. Kamu tak akan kekurangan bila kamu beri yang sedikit kepada Tuhan. Sebaliknya, Dia akan kembalikan yang sedikit itu kepada kamu, tetapi yang dikembalikan itu sudah berubah. Yang dikembalikan itu sekarang merupakan berkat dari Tuhan. Sesuatu yang telah diurapi, sesuatu yang telah diletakkan kuasa Allah di dalamnya, sesuatu yang telah menjadi bahan berkat. Tadi kamu hanya bawa roti dan ikan. Sekarang bila Tuhan kembalikannya kepada kamu, roti dan ikan itu bukan sembarangan roti dan ikan lagi. Ia telah berubah. Sekarang yang sedikit yang kamu ada berpotensi melakukan yang banyak. Sekarang sedikit yang kamu ada berkeupayaan menolong ramai orang. Sekarang sedikit yang kamu ada yang Tuhan kembalikan kepada kamu akan mengubah dunia. Dan bagaimana ini berlaku? Kata Tuhan, edarkannya, pakaikannya, gunakannya, berikannya. Ambil apa yang kamu beri pada Tuhan, yang Tuhan berkati dan kembalikan pada kamu. Sekarang ambil benda itu, ambil kemahiran itu, ambil pengetahuan itu, dan mula beri kepada orang lain. Dan kamu akan terkejut melihat bagaimana apa yang kamu fikir sedikit dapat melakukan banyak. Bila saya bawa satu tim pergi melayani di Myanmar beberapa tahun yang lalu, mereka yang ikut saya selalu beritahu saya begini, Pastor, kami bukannya tahu banyak sangat tentang Alkitab. Pastor, kami bukannya pandai sangat berdoa. Pastor, dan ayat seterusnya ialah sedikit sahaja. Kami hanya ada sedikit pengetahuan. Kami hanya ada sedikit kebiasaan. Kami hanya dapat buat sedikit. Tetapi saya berkata pada mereka, kamu berikan yang kamu tahu itu kepada Tuhan. Minta Tuhan berkatinya. Dan bila Tuhan kembalikannya, pakai. Jadi mereka yang hanya tahu bagaimana berdoa, tapi mereka pakai pengetahuan itu dan mengajar orang di Myanmar yang langsung tak tahu berdoa, apa yang mereka ajar itu dianggap luar biasa dan sangat hebat. Mereka yang hanya tahu berdoa sepatah perkataan, sekarang diberi peluang untuk berdoa bagi orang yang kerasukan atau yang sakit. Jadi mereka tumpang tangan dan berdoa sepatah perkataan.
Tetapi Tuhan memberkati yang sedikit itu dan yang luar biasa terjadi. Syaratnya ialah jangan pandang remeh sedikit yang kamu ada. Jangan fikir sedikit yang kamu ada itu tidak boleh melakukan sesuatu yang besar, yang hebat, yang luar biasa, yang ajaib. Dari cerita ini, sedikit yang kamu ada boleh melakukan banyak. Tetapi kamu terlebih dahulu mesti mau memberi. Kamu terlebih dahulu mesti pergi periksa apa yang kamu ada yang boleh diberi. Dan sesudah itu ambil apa yang kamu ada dan serahkan, persembahkan pada Tuhan sebagai pemberian kamu kepada Dia. Dan mohon pemberkatan Allah atas apa yang kamu ada. Selepas itu, ambil apa yang kamu ada itu dan mula melayani orang, mula memberkati orang, mula memberi, dan kamu akan melihat mukjizat terjadi. Jadi balik pada soalan saya pada permulaan, apa yang boleh dilakukan dengan sedikit? Jawaban biasa ialah sedikitlah. Tetapi jawaban luar biasa, jawaban setiap anak Tuhan yang pakai prinsip-prinsip ini ialah banyak boleh dilakukan kalau yang sedikit itu dipersembahkan pada Tuhan, diberkati oleh Tuhan, diambil dan dipakai dengan iman. Saya harap pada musim pandemik ini, walaupun kamu rasa tergugat, kamu rasa kekurangan, kata Yesus, periksa apa yang kamu ada dan beri yang sedikit yang kamu ada itu kepada saya terlebih dahulu. Benarkan saya memberkatinya. Kemudian ambil yang sedikit yang kamu ada pada musim pandemik ini dan berikan pada orang lain. Ajar orang lain, lakukan pada orang lain. Dan kamu akan lihat sedikit yang kamu ada menjadi berkat yang banyak kepada ramai orang. Terima kasih kerana mendengar. Sekarang jadilah pelaku firman dan jangan hanya mendengar. Jadi sekarang saya akan mengakhiri masa ini dengan doa. Saya minta kita semua untuk mengaminkan apa yang saya akan bawa ke hadapan Tuhan. Kita sama-sama bersetuju supaya doa ini menjadi reality. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih kerana di dalam kerajaan-Mu sebagai anak-anak-Mu, frasa aku hanya ada sedikit, maka aku tidak dapat melakukan banyak. Tidak benar dan tidak harus diucapkan oleh anak-anak-Mu. Dan kami mau memegang kepada cabaran ini, kepada kenyataan ini. Dan hari ini, pada saat ini, untuk sesiapa yang menonton video ini dan telah mendengar firman-Mu, saya mau berdoa Tuhan, supaya Engkau akan membuka hati kami dan membesarkan iman kami untuk percaya. Sedikit yang saya ada, kalau diberi kepada Tuhan dan diberkati oleh Tuhan dan dipakai, banyak boleh dilakukan, banyak boleh berlaku, banyak boleh dicapai. Dalam masa pandemik ini, ramai daripada kami pun serba kekurangan. Tetapi biarlah keadaan kami untuk memberi,
untuk memberkati. Sebaliknya, jadikanlah kami saluran berkat-Mu, menyalurkan sedikit yang kami ada yang Mu untuk memberkati mereka yang dalam keadaan yang daripada kami. Tuhan, saya juga berdoa supaya pemberkatan-Mu yang luar biasa akan sentiasa kami alami. Tuhan, saya juga berdoa supaya perlindungan-Mu yang tidak henti-henti akan kami nikmati setiap saat kami bernafas. Saya juga berdoa Tuhan supaya damai sejahtera-Mu memenuhi hati kami dan kuasa dan darah Yesus melindungi kami. Tuhan, bagi setiap mereka yang mendengar doa ini pada saat ini, kami melepaskan pemberkatan-Mu, penyembuhan-Mu, dan kuasa kasih-Mu, supaya melalui pendengaran doa ini pun mukjizat Allah berlaku atas sesiapa yang perlu pada saat ini menerima pemberkatan-Mu, menerima penyembuhan-Mu, menerima pemulihan-Mu, menerima sentuhan-Mu yang istimewa. Jadi terima kasih Bapak untuk sesi ini, peluang ini. Dan kami bersyukur dan naikkan doa ini dalam nama Tuhan dan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Amin. Tuhan berkati.